Bonaire Lions Club ta un klup di servisio. Manera bo sa, nos ta un klup ku nos tin boluntario ta traha. Nos no ta traha komo nos tin un salario un kos, nos ta traha komo boluntario. Anto loke nos ta hasi, nos ta sirbi e pueblo. Sirbimentu, mi ke men nos ta duna yudansa na kaminda tin mester. Nos ta focus awor riba pobresa, nos ta focus riba hubentut, nos ta focus riba hende grandinan. Mi no tin 60 aña di Lions Club, pero mi ta hasiendo 20 aña den klup, m'a siña hopi, m'a kana den posishon di nos direktiva, m'a pasa hopi bia sekretario, mi tabata tres bia presidente, dus m'a siña hopi for di esaki, esaki ta un eksperensia pa mi i mi ta invitá tur hóbennan, so nos ta birando grandi, mi ta invitá tur hóbennan ku ta interesá, akudí ku un di nos miembronan, anto nos ta wak kon leu nos por yuda nan pa asina nan por bira miembro di nos klup. Aña 2021 a bai hopi trankil, manera normal, manera bo sa nos ta den e pandemia ketu bai, ke men nos no por hasi mashá, pero nos ta trata te kaminda nos por di yuda aki aya ku nos proyektonan.